Иджыблагъэ Налщыч къакӏуэри щыхьэщӏащ шыкӏэпшынауэ, уэрэдгъэӏу Гъукӏэ Замудин. Сэралъп Мадинэ и уардэунэм деж ар яӏущӏащ адыгэ уэрэдыжьыр, пшыналъэр, ӏуэрыӏуатэр зигу щызыгъафӏэхэм, зыфӏэфӏхэм. Замудин зытеуэршэрыхьар шыкӏэпшынауэхэм я дунейпсо зэхьэзэхуэу Къэзахъстаным щекӏуэкӏар арщ. Гъукӏэмрэ и гъэсэнхэмрэ абы тӏонейрэ хэтат. Минрэ минитӏрэ пщыкӏухрэ илъэсым япэрей зэныкъуэкъу дунейпсо шыкӏэпшынауэхэм я зэныкъуэкъу екӏуэкӏа къалэу Астана. Етӏуанэ мы гъэрэ фокӏадэм Къэбэрдейм жаӏэр Адыгейм ӏуэныгъуэ мазэм, сентябрым. Сэ хъыджэбз цӏыкӏу сшэри абы хэзгъэлэжьауэ, ауэдэу щыт, нтӏанэ сэ дэнэ сыкӏуэми камерэ здызохьри тызохыр. Уэ плъэгъуарэ зауэ, мыкӏи мы ди ӏуэхур, мы ди шыкӏэпшынэм зиужьыжын щхьэкӏэ хэзымыщӏыкӏхэм ебгъэлъагъун хуей, зыфӏэфӏхэм ебгъэлъагъун хуей, щӏалэгъуалэм ялъагъун хуей дунейм щекӏуэкӏыр. Республикэу Къэзахъстан, мис я къалэр зыхуэдэр фэри щӏыпӏэм флъагъугъэн интернетым, ауэ губгъуэ нэщӏым илъэс тӏощӏым и кӏуэцӏкӏэ мы гъэм илъэс тӏощӏ хъуа Астана губгъуэ нэщӏу мегаполис цӏыху мелуанитӏ щыпсэуи ягъэпса. Мис фолъагъумэ зы сурэт, сурэт апхуэдэу куэд къэсхьакъым фэзгъэлъагъуну, ауэ мис зы сурэт. Мис мыпхуэдэу зэмыщхьу гъэщӏэгъуэн дыдэу куэди архитектурэ гъэщӏэгъуэн яӏащ а нобэрей зэманым. Мис фэ флъагъу уардэунэшхуэм и цӏэр Тлеп и шыкӏэпшынэм и уардэунэ. Тлеп Аспандуйлакӏэ зэджэр шыкӏэпшынауэу, шаману. Арати, езы а Тлеп Аспандуйла зыгъэсауэ щытыр къэзахъхэм а нэхъ бэлыхьу я шыкӏэпшынэ кыл, къобыз жыхуиӏэр къэзыгупсауэ ялъытэр Коркыт Ата жыӏэу ауэдэу зы бэлыхь гуэр яӏэти, абы игъэсам ящыщ. Иджы мы Тлеп Аспандуйла къыщӏэхъухьа я быным я быныжым архитектор псэуалъэщӏу Сапар Исхаков жыӏэу я лъэпкъ къахэхъухьа, мылъкушхуэ иӏэу. Мы унэ зытет этаж къатитху зытетщ, ар и мылъкукӏэ иригъэщӏа. Иджы абы и кӏуэцӏым концертный зал цӏыкӏуи щӏэт, ини щӏэтщ, хьэщӏэщхэр щӏэтщ, шхапӏэ, ресторанхэр иӏэ. Аращи, мыбы кърагъэблагъэурэ мис апхуэдэ ӏуэхугъуэшхуэр ирагъэкӏуэкӏыр. Мыр, мис мырикӏ, шэч хэмылъу абы и мылъкукӏэ мыхуэдэ скульптурэ, мыхуэдэ фэеплъ ирагъэщӏри, минитӏрэ пщыкӏух илъэсым ягъэувауэ щыта, дэри дыхэтащ. Мис узэрагъэхъуапсэр, дэри апхуэдэ гуэр ди апхуэдэу пщӏэ зыхуэтщӏхэм, Заур дыди, Зырамыку тхьэмыщкӏи, апхуэдэхэм, итӏанэ ди эпосым хэт лӏыхъужьхэм, абыхэм я фэеплъ саугъэтыр ди къалэм апхуэдэу щытмэ, абы егъэлеяуэ и фӏагъэ къэкӏуэнут. Мис зал кӏуэцӏым лъэпкъ хэлэжьам я нып. Иджы Япэрей конкурсым щыгъуэ а конкурситӏри зэхэзгъэхъуа нобэ и гугъу къыфхуэсщӏынут нэхъ нэхъыбэ флъагъун зыхэфхын щхьэкӏэ. Япэрей конкурсым къэрал тӏощӏ хуэдиз къеблэгъа, етӏуанэм илъэс къэрал пщыкӏух. Хэт ар жыпӏэу щытмэ, мы Евроазие континентыр зэрыщыту къызэщӏеубыдэ. Японием щегъэжьауэ Японие, Монголие, Мыкӏэ Курыт Азием езы къэзахъхэр, киргизхэр, узбекхэр, мыкӏэ тӏэкӏу епӏэбыхмэ, Индие, мыкӏэ хьэрып лъэныкъуэмкӏэ укъаплъэмэ, Сирие, мы Европэмкӏэ укъаплъэмэ, Россиер къапщтэм, Башкортостаныр хэлэжьащ, Тыва хэлэжьа, итӏанэ мис Къыблэ Осетиер, Къэбэрдейр, Адыгейр, мыкӏэ кърым, кърым тэтэрхэм ящыщи хэлэжьа. Адэкӏэ Европэмкӏэ уӏэбэмэ, хэлэжьахэр венгрхэр, болгархэр, шведхэр, немыцхэр. Иджы гъэщӏэгъуэныр а лъэпкъхэм е къэзакъым я шыкӏэпшынэ къащтэри зрагъащӏэ, е монголхэм я шыкӏэпшынэ къащтэри зрагъащӏэ. Нобэ цӏыхухэм зыгъэр яфӏэгъэщӏэгъуэн лъэкӏхэр яӏэ, нэгъуэщӏ къэралым щыпсэухэри, макӏуэхэри а республикэхэм ар зрагъащӏэ, ауэдэ яхэтхэщ. Иджы адэкӏэ дыкӏуатэмэ, мис а мыращ а зи гугъу сщӏар, Сапар Искаковыр апхуэдэу мы уардэунэр зыщӏар, мы мыхуэдэ зэныкъуэкъури мыра зэхэзышэр. Зэныкъуэкъуми ахъшэшхуэ хелъхьэ. Псалъэм папщӏэ, мы иужьрей зэныкъуэкъум Гран-при къэзыхьым доллар минитху ирата. Япэрей увыпӏэм доллар минищ, етӏуанэм тӏу, япэрейм зы. Хэлэжьахэм доллар щитӏ, щищ апхуэдэу ари ӏэнэщӏу яутӏыпща. Сытми мис апхуэдэу а мылъкур зэрыщыту фӏыщӏэ фонду ПЛЕП жиӏэу зэхишауэ абы мис апхуэдэу ар ирагъэкӏуэкӏыр. Но мыр епщыкӏуханэ илъэсым Къэбэрдейм къикӏыу Къунаш Темыркъан Еуаз Зубер игъэса и Зубери и гъусэу ахэр къэкӏуауэ щыта. Мы щӏалэ цӏыкӏур сэ сшауэрэ гъуагъуэм ящыщу Гъуагъуэ Дамир. Мы жюрим ехьэлӏауэ, мы илъэсым жюрим сэри зэхэшакӏуэм къысхуагъэфащэри сэри жюрим сыхагъэхьа. Ар ди шыкӏэпшынэми апхуэдэу уасэшхуэ хуащӏа. Хэтахэр ижьырабгъумкӏэ Японием къикӏауэ япон музыкант, мыдкӏэ къыкӏэлъыкӏуэр Алтайм къикӏауэ Болэт Байр жаӏэу, ари цӏэрыӏуэу уэрэдыжь а макъымкӏэ зэращӏэу зэхэпхагъэн, ахэр я Алтай эпосыр къригъэпщу къикӏыу, езы Сапар Искаковыр, мис ари жюрим и пашэ, мыдрей цӏыхубзри Къэзахъстаным я консерваторием и профессор. Иджы къыжыӏэн хуейр Къэзахъстаным шыкӏэпшынэм пэщӏэдзэ еджапӏэм, музыкальнэ школ жыхуэтӏэм щрагъаджэ, итӏанэ колледжым щрагъаджэ, консерваторием щрагъаджэ я шыкӏэпшынэр. Итӏанэ зэкӏэми къекӏуэлӏам мы къэзахъхэр а пасэрей дыдэ шыкӏэпшынэ къызэуэр. Нобэ адыгэхэм хуэдэу адрейхэми пасэрей шыкӏэпшынэ, зэхъуэкӏыгъэ зыхэлъ шыкӏэпшынэ, пасэрей щӏыкӏэм емыщхьу, мис бзэпситхур иджыпсту Зубер, ар пасэрейм емыщхьу ауэдэ шыкӏэпшынэ. Ари адрей лъэпкъхэм мис ауэдэу а гъуэгум тет. Ауэ къэзахъхэм а я шыкӏэпшынэм зрамыгъэхъуэжу ауэдэу долажьэ. Мыр щӏидзэн ипэкӏэ пхъэидзэ ящӏри зэкӏэлъыкӏуэу хэт япэ утыку къихьэнуми, зэныкъуэкъум мис апхуэдэу апхуэдэ ӏуэхугъуи хэтщ, япэрей махуэм апхуэдэу екӏуэкӏа. Мис дэ ди хъыджэбз цӏыкӏуу Пащты Гупсэ, мис апхуэдэу махъшэ цӏыкӏум номер тету еплӏанэу дэ къытлъыса, арати, мис апхуэдэу ари хэлэжьа. Мыр хэлажьэхэр зэкӏэ я. Иджы мыр епщыкӏуханэ илъэсрэ хэлэжьар. Мес Къалмыкъым и къикӏар, ари сщыгъупщэрт. Къалмыкъым къикӏауэ зы щӏалэ, ари, ари мамлюк лъэпкъщи, мамлюк шыкӏэпшынэм апхуэдэу къоуэ. Индием къикӏар мес, ар зи гъуащэкъым, и щыгъынкӏи, и теплъэкӏи, и пыӏэкӏи. Епщыкӏуханэрей илъэсым гупитӏ зэныкъуэкъуу щыта цӏыкӏухэмрэ инхэмрэ. Мы илъэсым цӏыкӏухэр яхуримыгъэкъуу, заявкэ къамыту ин къудей хэлэжьар. А илъэсым цӏыкӏухэм зы группэшхуэ хъууэ хэлэжьар. Мис фолъагъур узбек щӏалэ цӏыкӏу, мыр азербайджан щӏалэ цӏыкӏу, мыдрейр къэзахъ хъыджэбз цӏыкӏуу Омский губернием щыщу ауэдэу ари къэкӏуа. Къэзахъхэри куэду исщ Сыбырым, Россием. Я ӏэмэпсымэ ари холъагъуэр. Мы хъыджэбз цӏыкӏум иӏыгъыр, мис нобэ Зубер зэуэ шыкӏэпшынэм хуэдэу, пасэрей щӏыкӏэм хуэмыдэу, скрипкэм хуэдэу щӏа. Ауэ къэзахъ шыкӏэпшынэ теплъэ иӏэ. Къэзахъ, къэзахъ шыкӏэпшынэ аджэ. Ну, мис, индиец. Мы цӏыхубз цӏыкӏу лъахъшэу щытыр Тыркум къикӏа. Мыр иджы мы илъэсрэ къэкӏуар мы дахэу мы цӏыхубз цӏыкӏу индийцэм къыкӏэлъыкӏуэу Болгарием къикӏа гъуащэкъым а къэгъагъэхэр, а я щыгъыныр къэщӏык. Мыдрей къыкӏэлъыкӏуэр Китайми узбек куэд щопсэу, китай узбекуращ, Китайм къикӏа узбек. Мыкӏэ мыдрей щӏалэр Бисер Соколов, ари болгарщ, мыдрей щӏалэ пщэдэлъ зыдэлъыр Сирием къикӏа, И шыкӏэпшынэр Рабаб аль-Шамие жи. Шам шыкӏэпшынэ. Мы ижьырабгъумкӏэ щытыр къэзахъ щӏалэ Къызыл, Къызыл Ордам щыщу. А пшынэ зыри хэтӏэ? Хьэуэ, мыбы шыкӏэпшынэ къудей хэлэжьа. Мыбы струнно-смычковый жыхуаӏэр зэкӏэ лъэпкъым я шыкӏэпшынэра. Но мис фолъагъур къэзахъ шыкӏэпшынэ мы щӏалэ Щытри Медеубек Мэзкъат жиӏэу а щӏалэм гран-при къихьа, егъэлеяуэ шыкӏэпшынауэ ӏэзэу мы щӏалэм консерваторие Алмата къиухауэ щыт. Жыӏэн хуейр мы мы конкурс мы илъэсым екӏуэкӏам процент бгъущӏрэ бгъур. Консерваторие къэзухахьэрэ къэралым абыхэм нэсауэ консерваторскэ щӏэныгъэ яӏэу апхуэдэу хуэӏэзэу дэри апхуэдэ гуэрым деж апхуэдэу къыхэмыпӏиикӏын щхьэкӏэ дыущэхурэ дэри захэдгъэзагъэри зыми дакъыкӏэрымыхуу дэри дахэлэжьауэ щытщ. Адыгэм хыхьэхэкӏ иӏэу, и лъэр дэни нэщӏысу, ипщэкӏи ищхъэрэкӏи щыхъу-щыщӏэм хищӏыкӏыу, щыгъуазэу гъуэгурыкӏуа лъэпкъыжьщ. Жылэм пэрытыпӏэ сихуарэт жиӏэмэ, арщ зэрыщытыпхъэр. Апхуэдэу щыхъукӏэ, Гъукӏэ Замудин и зэхэзекӏуэр лъэпкъымкӏэ куэду щхьэпэщ. Уи унэжь и бжэлъэмб уимыбакъуэу уефӏэкӏуэфын-тӏэ? Нэгъуэщӏ ифӏ гу лъитэрэ зыхилъхьэу, зыхилъхьар зригъэзэгъыу, зригъэзэгъар щӏэуэ, щӏэщыгъуэу утыку иригъэзэгъэжу щыӏэн жылэ Тхьэм дищӏ.